Sí, en bèrdat, Trabou pa Kòrsou, e gobernantenan orgániko, nos a saka un komunikado kaminda nos a bisa nos ta sera e kapítulo di bakunashon, nos ta habri e kapítulo di invershon. Wak, kon por ta asina ku un komunidat ta keda drai riba algu konstantemente ku ta tene nan dividí for e otro, problema trae problema, anto no tin nada di speransa. Bèrdat tin dos siman tras di otro ku Minister Presidente a trese dilanti ku ami den forma di menasa ku ke obligá tur hende bakuná ke eseinan. Anto sigur nos a sali fuerte riba dje tambe. Pero den ultimo rueda di prensa ku tin Minister Presidente a trese bon kla dilanti ku bakunashon no ta obligashon. Anto el a skibié tambe ku lèternan ros ku kòrá kombiné den rueda di prensa. Anto i nan tur kos a kabe ori. Ke men di simplemente tin, si nos ripará bon, tin un grupo di hende ku tòg apesar di esei ke bai sigui den start otro diskushonnan rondó di bakunashon. Anto e hendenan ei mi ta kere nan ke tene nos pueblo dividí den e problema. Trabou pa Kòrsou ta bisa ta basta, nos ta keda e watchdog den e kaso aki rondó di bakunashon si si dado kaso Minister Presidente kambia di pensamentu. Pero ora ki ban pa invershon. Ban pa invershon, kaminda ku nos mester hasi invershon awor ki den e pais aki, pa di e forma ei e pais por kuminsá kanda bai dilanti.